Kabu hpa kamung kaja ganghkau mungga panra kaw nna hkap tau hkalum la nga ga ai. Myit dai kaw du u ga, maw ai lam byin u ga, Karai mungga hte sak hkrung lam hpe gaw gap la ga law. Hkap la ai hte maren ngu ai mungga hte jawm gun la sa wa ga. Marku kabu gara shiga laika daw ba 6 kaji 4 kaw na 6. Yesu mahtang, myihtoi gaw tinang a buga hta, tinang a mayu dama ni hte, tinang a nta hta n rai jang she, arawng lu nga ai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Nji nmu hkrum ai nkau mi a ntsa e, lata mara nna shamai ya na hta kaga, dai yang e hpa magam amu hpe mung shi n galaw lu ai. Shanhte a n kam n sham ai myit majaw, shi amau nga ai. Madu Yesu sasana galaw ai shaloi, hkaw tsun sharin achyin shamai shatsai hte lamik kumla madun ai lam ni galaw ai rai tim, shi buga kahtawng hta gaw shamai shatsai ai loi li hta lai kaga n galaw byin ai. Hpa majaw nga yang, masha law law wa Madu Yesu hpe kamsham ai hte hpang kaw kanawng nang nna, shi a mungga ni madat hkam la taw rai tim, shi buga masha ni gaw shi hpe yu maya masha langai zawn sha hkap la ai, ahtang n kaba ai, n kamsham lu ai majaw re. Madu Yesu hpe n kamsham ai ni a grup yin hta, Karai Kasang mung bungli kaba law law n shabyin dan nga ai. Yesu hpe yu kaji nna ahtang n kaba ai ni gaw, Yesu a marang e Karai Kasang galaw ai magam amu kaba ni hpe mu lu na chyeju kase mat ai hku re. Madu Yesu nga kaba wa ai Nazaret mare ni gaw, Madu Yesu htawn tsun ai mungga ni hpe grai na mau hkrup ma ai rai tim, Karai Kasha Meshiya hku na gaw n hkap la lu ma ai, mare masha langai mi hku na sha hkap la ai re majaw, machyi masha kau mi shamai shatsai hkrum ai hta lai kaga amu magam ni n galaw ai. Dai ni mung, mungkan ting na Hkristan ni she Nazaret wa Yesu hpe Hkristu ngu nna hkap la kamsham nga tim, Israela ni hte Islam ni gaw n hkap la shi ai, Meshiya n du shi ai, nga nna la nga dingyang naw re. Rai tim, dai zawn byin ai lam mung, Yesu masu ni paw pru ga ai majaw rai nga ai. Ndai prat pan hta mung, sawt ai Yesu ni paw pru nga ai. Miwa mung kaw, Yang Shang Pyin ngu ai wa gaw, shi hkum shi num hku sa pra ai Yesu re nga nna tsun ai da. Shanhte hpung hpe Hkristan mungkan hta gaw Sinpraw Myiphprap Hpung ngu ai re. Ya ten e Facebook mahkrun hku nna, masha law law hpe lau la nga ai majaw mung sadi ra ga ai. Sawt ai Yesu ni gade law nga rai tim, Gara Yesu mahtang Hkristu jet re ngu ai gaw, myihtoi ga, mungkan labau hte Chyoi pra Chyum laika ni a sakse hte jen shakrin lu nga ai. Karai Kasang gaw Kasha Yesu a marang e anhte a hkumhkrang myit masin wenyi yawng hpe hkye mawai la nga ai wa re. Yesu Hkristu hpe anhte ni gara hku hkap la kamsham nga ai re kun? Labau garai hku kun? Maumwi garai hku kun? Hkrang sumla garai hku kun? Nawku htung shalat dat ai ningbaw langai mi hku kun? Kamsham ai ni a sak hkrung lam hta Karai hpung shingkang gade ram dandawng wa na ngu ai gaw, Madu Yesu hpe gara masa hku hkap la hkam la kamsham nga ai ngu ai masa hta madung nga ai. Tinang hkap la hkam la ai masa ni hta hkan nna, byin pru wa ai makam masham wenyi n-gun atsam ni hte maren chyeju hpe hkam la lu ai re. Mungga madat nga ai hkum ngau langai hkrai hpe Chyoi pra Wenyi Karai Kasang grau nna jahkawn jahkrang shakut shatsup let shaman ya nga u ga, bai hkrum ga. Yawng a npawt nhpang gaw nang sha jahtum ai mung, nang ta gaw sha, htani htana alu le grau htum ai gaw, na mying ningsang sha. Madu Karai nang sha chyoi pra, Madu Karai man hta ngai sum na, nye hkumhkrang ni asak wenyi yawng hte, Madu Karai nang sha chyoi pra, Madu Karai man hta ngai sum na, nye hkumhkrang ni asak wenyi yawng hte ngai nawku na. asak wenyi yawng hte ngai nawku na.